Wel, bore da a chroeso i chi gyd i Cantor mewn COFID a'n aden oncor ar blatfform Amgen. Braf iawn gynnau ddeud bod gynnau gwmni 2 gan o'r opera sydd ar gyfnodau gwahanol yn ei gyrfa. Mae'r cyfnod cloi wrth gwrs wedi effeithio ar y 2 ohonyn nhw, ond felly mewn ffyrdd chydig bach yn wahanol i'w gilydd. Ond mae'n wir i ddweud wrth gwrs bod y 2 wedi cael y profiad o bido canu'n gyhoeddus o flaen cynulleidfa ers tro wrth gwrs. Wel, croeso chi'r 2 ohonoch chi, Ieuan a Rhian. Gai ofyn i chi gyflwyno'ch hunain a gweithio ni ers pryd ydych chi wedi bod yn canu broffesiynol. Rhian. Rhian Lois ydw i, a dwi'n soprano, a dwi wedi bod yn canu ers o'n i'n ifanc iawn. Dwi'n cofio tyfu lan gyda mam yn ei chôl hi wrth y piano a canu a mynd i'r Steddfodau a cysadlu dros y blynydde, ond wedi bod yn canu broffesiynol ers rhyw 11 mlynedd bellach. Diolch i chdi, Rhian. A Ieuan? Ie, John Ieuan Jones ydw i, a dwi'n faritwn o Ogledd Cymru. Union y peth ar Rhian, dwi wedi bod yn canu ers o'n i'n hogyn bach, yn Eisteddfodau a corau a mhob fath o bethau. Ond yn broffesiynol, nes i adael y coleg blwyddyn dwytha, ar ôl cwblhau cwrs meistr yn Manceinion. Felly dwi yn broffesiynol ers y flwyddyn. Felly ar drothwy gyrfa broffesiynol mewn ffordd o siarad. Ie, gret, Ieuan. Diolch i chdi. Rhian, os gai droi at ti yn y lle cyntaf, Steddfod eleni wrth gwrs fod yn Rhegaron, patchyn, cyfarwydd i ti, gytre, mynd nôl i ganu a beirniadu, colli gwaith wrth gwrs wrth bod hwnna ddim yn digwydd fel oedd e bod. Oedd hwnna'n dipyn o siom felly ar y ffaith bod hynny ddim yn bosib? Yn sicr, siom o ran colli gwaith, ond mwy na hynny, siom o ran bod y Steddfod i fod yn Rhegaron, sef home turf eleni. A mae'r Steddfod yn golygu siw gymaint i fi yn bersonol a'n ei heili, ac dwi'n gwybod fel sir hefyd oedd pawb wedi edrych ymlaen siw gymaint, pawb wedi codi lot o bres, felly oedd y Steddfod mae'n golygu siw gymaint i nifer o bobl, ond byddwn ni'n ôl blwyddyn nesaf yn gryfach. Ieuan, tither syth mas o'r coleg wedi wneud fel o ti'n gweud. Mae hwn yn gyfnod heriol i gychwyn gyrfa, fysa rhai yn gweud, ond ti wedi mynd i rafel ar her wrth gymryd y peth yn dwylo dy hunain i raddau a creu cyngherddau o gytre. Gwed wrtho ni siwt ti wedi mynd ati neu hynny? Do, dwi'n yn berson sy'n gallu eistedd wneud yn byd. Dwi erioed wedi bod. Dwi astos na pyn rhaid i wneud rhywbeth. A wedyn pam nath y lockdown ma ddigwydd, ond mae un yn teimlo fel beth i gwerth rhywun. Nath bob beth mynd yn gyfan gwbl just dros nos. A wedyn eistedd yn fel, dos am diwedd ar hyn. So o'n i eisiau gwneud rhywbeth. A ni eisiau gweld pethau'n dechrau dod ar-lein. Mae pobl yn dechrau defnyddio technoleg ynglyn â ffrydio pethau'n fyw. So ni eisiau fel, actually, beth am trio wneud rhyw fath o experiment bach, neu cyngerdd yn fyw ar-lein ac rhoi 2 elusen. O'n i'n gweld bod elusennau yn stryglo. Mae pob maes wedi gael effeithio. Mae un yn anghofio weithiau bod elusennau'n gwneud gymaint o waith yn codi arian, events a pob math o bethau. A hynna i gyd i mynd. Ac oedd y 2 hospice lleol yn dweud ar y we bod nhw'n really mynd i stryglo dros y cyfnod nesaf. So, Hospice Dewi Sant a Tŷ Gobaith. Os nes i fel, wel, na'r rhoi y 2 elusen yna ar kind of GoFundMe page, neu Virgin Giving page, a neu cyngerdd a gweld beth ddigwyddodd. O'n i wedi gael yn pleasantly surprised o faint mor llwyddiannus oedd hynna. Dwi'n meddwl o pawb, fydden ni fel cantorion yn methu canu, ond dwi'n meddwl mae pobl yn methu mynd i wylio cyngherddau pethau byw. Mae'r rhan enwedig yng Nghymru, mae'r rhan mawr o bywyd a lot o bobl yn mynd i cyngerdd bob penwythnos, mae rhywbeth yn digwydd yn rhywle, bob penwythnos o'r corymeibion a cyngherddau. Dwi'n meddwl oedd y gap bach yna i bobl i canu rhywbeth ar nos Wener yn un o Sadwrn. Ac o'n i'n neud siŵr bod mi efo glasiad o win hefo fi, ac o'n i'n gofyn i'r pawb arall glasiad o win, andros o wedi ymlacio. Ond dwi'n gwneud 3 erbyn hyn, a wedi codi just dros 10,000 o bunnoedd. Waw. Mae'n llongyfarchiadau, a bydd pobl ar dôl di nawr, ti yn sylweddoli ni.
Fel canwr ifanc, unrhyw ganwr, mae'n bwysig cadw i fynd a cadw neu rhywbeth a cael rhyw fath o nod. A mae wedi rhoi nod i fi a rhyw fath o bwrpas yn ystod y cyfnod yma, so dwi'n falch iawn yn eisiau. Allai dybio hefyd bod wedi cadw ffocws hefyd o ran cadw i ganu ag ati. A dyna rhywbeth dwi wedi bod yn gwneud hefyd o ran, dwi wedi bod yn trio canu yn wythnosol, dwi wedi bod yn cael coachings ar Zoom. Felly gyda yng Nghochi / athrawes, felly mae hynny wedi bod yn gweithio'n dda a wedi cadw rhywbeth o ffocws. Achos beth allu di ddim wneud fel cantor yw stopo'n gyfan gwbl, achos wyt ti fel athletwr lleisiol. Mae rhaid ti gadw'r cyhyrau yn gryf a mae rhaid ti gadw'r llais yn fluid a felly mae rhaid ti gadw rhyw fath o ymarfer i fynd. Felly mae hwnna wedi cadw fi i fynd a wedi rhoi ffocws i fi a wedi rhoi pwrpas, dwi'n meddwl, i fi fel cantores. Felly, ti'n sôn am y sesiynau coaching ma wan. Beth fydde ti'n gwneud yn y sesiwn yna? Felly, lot o dwmo i fyny, twmo'r llais i fyny, lot o ymarferion, lot o scales, a wedyn gweithio ar wahanol REI audition, dibynnu beth yw sy'n yn y pecyn audition ar hyn o bryd, a gweithio ar os oes rôl yn dyfynnu blwyddyn nesaf, allwn ni ddechrau gweithio ar y rôl hynna, a jyst ddechrau gweithio'n sŵ bach, achos beth sy'n hyfryd ar hyn o bryd yw, mae cantor yn mynd o waith i waith, ti'n gallu mynd yn straight o un job i'r llall. Felly beth sy'n wedi bod yn neis yw cael amser i wir ddysgu rhywbeth yn iawn a rhoi amser iddo fe a peidio gorfod dysgu yn gloi, dysgu'r nodau'n gyflym. Felly mae cael amser i ddysgu'r holl waith yma wedi bod yn beth hyfryd i fod yn onest. Ieuan, bydde ti nawr, fel o'n i'n gweud, ti ar ddechrau dy yrfa broffesiynol, bydde ti'n mynd mas na i glyweliadau, cael dy glywed, cael dy enw mas na. Sut mae'r broses yna o ymgeisio am lefydd mewn clyweliadau wedi cael ei effeithio? Mae'n siŵr bod rheina wedi tewi ydyn nhw, ta dyn nhw'n digwydd ar Zoom? Maen nhw wedi tewi, maen nhw'n bryn ofnadwy ar hyn o bryd, o lle dwi'n sefyll. Ie, mae ambell i beth yn digwydd dos Zoom, ond be dwi'n sylwi ydy, ac gan ddeall hefyd, bod cwmni'n ofni chydig bach rhoi rhywbeth ymlaen i, achos y pryder ydy rhoi pres mewn i rhywbeth, a wedyn diolch yn digwydd. Mae pob cwmni, ddim just opera, mae pob cwmni theatr mewn lle anodd, a wedi colli lot o bres yn barod. Mae cael y hyder i rhoi y pres mewn i rhywbeth yn mynd i bod yn risg i unrhyw un. A felly, be dwi'n sylwi hefyd, a falle dwi'n gwybod os di pawb yn yr un gwch o ran lle dwi'n yngyrfa i, ond fel canwr ifanc sy'n heb cweit gael ei droed o mewn yn y gwahanol cwmnïau, mae'r risg wedyn, pam sy'n nhw'n mynd am rwy'n dyn nhw rioed wedi gweithio efo o blaen i gymryd rôl neu cymryd rhywbeth ymlaen. Mae'n llai o risg cymryd rwy'n mwy established, neu maen nhw wedi gweithio efo o blaen, mwyn lleihau y risg yna o ran amser paratoi a wedyn rhoi production ymlaen. Felly dwi'n meddwl, yn edrych ti'r dyfodol, dwi'n rhaid cadw llygad allan, dwi wedi just cyn y lockdown i'n dechrau gweithio fe asiant newydd, ac mae hynna'n peth da, ond hefyd, mae pob peth wedi rhewi chydig bach. Felly, cadw on the ball a cadw llygad allan, a fel mae Rhian dweud, cadw i ganu, cadw'r ffocws ydy'r peth pwysica. Mae'r ansicrwydd pryd chi'n dod yn ôl i ganu yn rhywbeth ni'n ymwybodol ohono ac ni'n clywed yn dyn ni yn y wasg bod yn ymchwil yn dangos mae cantor neu canu a offerynnau chwith yw'r ddau beth sydd mynd i fod ola yn gallu digwydd yn gyhoeddus. Gwyd chydig bach wrthon ni am hwn, Rhian? Mae'n hynod rwystredig i fod yn onest, Elen, achos ti'n gwybod ni'n ymarfer mor galed i weithio ar y dechneg sydd gyda ni, blynyddau o waith. A mae'n rwystredig iawn i feddwl bod pobl sydd yn mynd i gampfeidd i'r gyms yma, sydd yn gallu gweithio allan, sydd wrth gwrs yn mynd allan o bwff yn rhwydd iawn, medru mynd nôl i weithio allan, ond mae cantorion a pobl tebyg
di ni ffili mynd nôl i'n gwaith. A wi ffili gweld bod canu yn rhywbeth sydd yn lot gwahanol i siarad i fod yn onest. Ti'n gweithio ar dy dechneg a dyle ddim, mae fe'r un peth a just siarad i fod yn onest. Felly mae yna waith ymchwil yn cael ei wneud nawr gan Declan Costello, mae fe'n arbenigo Rhian. Mae fe'n gweithio gyda'r Llywodraeth nawr, felly mae lot o waith ymchwil gwyddonol wedi wneud. Felly ni'n aros nawr i glywed beth fydd y ffigurau, be mae fe'n mynd i weid, beth yw'r cynlyniad. Ond gobeithio, dwi'n meddwl bod fe yn trio gweud yr un peth, bod canu yr un peth a siarad fel petai. Ond ie, amser a ddengis am hwn i, ond dwi'n gwybod nawr yn Lloegr yn sicr, mae theatr yn cael agor nawr mis nesa, neu mis hyn dwi'n meddwl, sydd yn braf o beth i weld, ond wrth gwrs mae rhaid, dwi'n meddwl mae 3 metr sy'n rhaid i Cantor fod wrth Cantor arall, ac wrth gwrs mae opera, cariad, marwolaeth, mae rhaid i fod yn agos, felly dwi'n yn siŵr pryd ewn ni'n nôl i ryw fath o normalrwydd newydd, ond gobeithio'n fuan yn sicr. Dwi ar hyn o bryd yn dysgu opera, a dwi'n aros i, lle gweud beth ar hyn o bryd, ond dwi'n disgwyl i weld os dwi'n mynd i'r Alban y mis yma i wneud gwaith, ond eto i gyd mae'n dibynnu beth fydd Llywodraeth yr Alban yn dweud, a maen nhw'n wneud, wrth gwrs, yn wneud pethau'n wahanol i Lloegr ac i Gymru, wrth gwrs, felly amser a ddengis. Mae'n ddiddorol yn dweud, chi'n sôn am cadw'r momentum, cadw'r llais i symud. Mae o'n offeryn sy'n ymdebygu i ran o gorff sydd yn ymwneud â chwaraeon. Hynny yw, da ni'n offeryn sydd yn gorfod cadw'n ffit felly. Mae rhai o'r cerddorion dwi wedi bod yn siarad gyda nhw, lle fwy yn offerynwyr na chantorion wedi bod yn sôn am yr effaith a galle'r cyfnod yma gael ar hunan hyder wrth bod rhywun yn dod mas o'r arfer o fynd ar lwyfan. Ydy hwnna rhywbeth sydd yn eich taro chi? Yn sicr, dwi yn bersonol yn teimlo, os dwi ar y treadmill, mynd o waith i waith, ti'n roll with it. Mae hyder di lan nhw, ti'n teimlo'n dda, a ti'n gwybod yn gwmws beth wyt ti'n gallu gwneud, ti'n gwybod sut mae mewnoli dy nerfusrwydd am hwn i. Ond mae peidio canu, nes i ganu am y tro cyntaf chydig wythnosau yn ôl nawr, a o'n i'n hynod yn nerfus, cyngerdd tu allan social distancing oedd e, felly, ag oedd hi'n fraint ac yn dimlad mor hyfryd cael canu gyda piano eto, cael gweithio gyda pobl eto, ond hefyd am deimlad od a cofio sut mae'r teimlad na o fod yn nerfus yn teimlo, ti'n gwybod, o'n i di anghofio beth oedd y teimlad na. Felly mae fe'n deimlad od, a dwi'n meddwl fydd lot o bobl bydd hunan hyder yn cael effaith ar lot o bobl nawr, ac wrth gwrs iechyd meddwl, yn enwedig cantorion, actorion, perfformwyr, achos i ni'n byw am yr hyn i ni'n wneud. Wrth gwrs gwaith yw i ni'n cael yn talu i berfformio, dyna yw ein gwaith ni, ond mae fe'n fwy na gwaith hefyd, i ni'n rhoi popeth mewn iddo fe, a mae fe'n golygu siwt gymaint i ni'n byw i ganu, achos mae siwt gymaint o bethau ti'n ffordd rhoi lan i fod yn gantor proffesiynol, i fod yn actor proffesiynol, felly mae rhaid bod ti a pob peth stati, mae rhaid ti roi popeth gyda ti mewn i'r gwaith yma. Wrth mynd i'r llwyfan, ti'n rhoi dy hun mewn lle vulnerable iawn, o ran... Dwi'n meddwl amdano peth weithiau, tan dwi'n sefyll yn ôl a meddwl be dyn ni'n neud. A ti'n sefyll o blaen canodd neu filoedd o bobl, ac ti'n defnyddio dy gorff di i creu sain, a di pawb ddim yn mynd i licio fo. Dyna be dwi weithiau, a sdim byd allu di wneud am hynny. Ond mae'n beth od weithiau, a mae'r amser yma dwi wedi rhoi cyfle i un sefyll yn ôl chydig bach a edrych a beth ydych chi'n gwneud, a beth mae un isio allan o'r bywoliaeth neu allan o'r bywyd yma. Beth ydy ti'n gwneud, Ieuan, i ymlacio? Pa fath o gerddoriaeth ydy ti'n gwrando arno fo? Wyt ti'n gwrando ar gantorion eraill? Neu wyt ti'n gwrando ar gerddoriaeth hollol wahanol? Dwi'n gwrando ar pob math o bethau. Ond rhaid dweud,
achos fel arfer, dwi'n dysgu rhywbeth, so os edrych ar Spotify fi, mae'n llawn just pethau clasurol, leader, caneuon celf a opera. Ond dwi wrth fy modd efo sioe cerdd hefyd. Dwi'n licio canu sioe cerdd lot, a unrhyw dwi'n cael cyfle i wneud yn broffesiynol, dwi'n gwneud hynny hefyd. Ond na dwi wrth fy modd yn gwrando ar gwahanol sioe cerdd. Ac o ran caneuon poblogaidd, dwi'n mwyaf kind of bands o'r 90au, fatha Arctic Monkeys, Stereophonics, math yna bethau. Dwi'n rhy hoff o pethau ar radio 1 i ddweud gwir, ond dwi'n bach y hen ddyn yn y ffordd yna. Ond na, dwi'n agored ofnadwy i gerddoriaeth gwahanol. A be amdano chdi, Rhian? Be bydde dy go-to di? Byddwn ni'n gweud yn rhywbeth tebyg. Mae'n dibynnu pwy fath o fwd dwi'n teimlo, ond mae gyda fi ar yn ffôn i, mae gyda fi Apple Music, sef yr un peth a Spotify, felly weithiau dwi'n lle rhoi playlist gwahanol arno, mae rhyw acoustic chill gyda fi, mae rhyw jazz, mae rhyw bydde jazz gyda fi, ond dwi hefyd yn hoffi musical theatre. Felly ddoi o'n i'n peintio'r ffens yn yr ardd, ac oedd The Greatest Musical Hits arno gyda fi, a fyna o'n i'n peintio ac yn canu Rhian a bobl drws nesa, ond gsi sport. Ac os ydych chi yn meddwl fwy am waith ac yn meddwl am operau a'r rhannau fyddech chi yn dymuno i perfformio, dechreuwn ni gyntaf cyn mynd at y rhannau, be ydy yr hoff opera? Wi'n gwybod bod chi'n mynd i weid, sy'n un, mae sawl un. Oce, gewch chi 3 ar y mwyaf. Ni'n gobeithio bod ti'n mynd 5. Na, ddim 5. Be am y 3 nawr te? Y 3 bydde ti'n dewis, Rhian? Ti'n gwybod beth, mae'n anodd, achos pan bob opera dwi'n neud, dwi'n cwmpo mewn cariad gyda'r opera yna, achos dwi'n rhoi popeth sta fi mewn i'r opera. Ond mae gyda fi Plis o 4 i fi. O, reit te, cyfad. Oce, La Bohème, achos dyna oedd yr opera gyntaf i fi weld, dim yr opera gyntaf i fi weld, yn yr opera gyntaf i gwmpa mewn cariad gyda'i yn WNO, yng Nghaerdydd, gyda Rebecca Evans yn canu Mimi, a Gwyneth Jones yn canu Rodolfo. A just cwmpo mewn cariad, a Rebecca wedi bod yn arwres i fi ers o'n i'n fechan. A gyna Peter Grimes, dwi'n dwlu ar gerddoriaeth Britain, a o'n i'n meddwl bo fi, ond nes i fi wneud i'w operaiau, Turn of the Screw yr un peth, mae'r ffordd mae wedi sgwennu yn hollol arbennig, genius, a mae Peter Grimes yn agos iawn at yng nghalon ni. Falstaff wedyn, Ferdi, mae gyda ti bopeth yn Falstaff, mae fe'n romantus, mae fe'n ddoniol, mae'r gerddoriaeth yn wych, hollol wych. Ond dwi'n meddwl sy'n ni'n gwybod dewis un Priodas Figaro. Achos dwi'n meddwl bod rhywbeth at bawb yn Priodas Figaro, a mae'r stori hyn oed yn bwysig nawr. Ti'n lleniaethu gyda fe hyn oed nawr y testunau sydd yn yr opera, a jyst y gerddoriaeth, ac i fi mae Mozart yw y diw cerddorol i fi, ti'n gwybod? Fel ag i ti'n oed ti fyna ar o'n Mozart. Susanna, wy'n gwybod bod hwnna'n rhan sy'n agos iawn at y galw. Ydy. Ieuan, be amdano chdi? 4 wrthos rhaid. Allai gael 3 dwi'n meddwl, ac dwi'n falch bod nhw'n chydig bach yn wahanol i'r Rhian. Ond eto, rhaid debyg yn yr un ffordd. So, Tosca ydy siw braidd un o hoff ffefrynnau i allan o'r byd opera. Dwi'n licio gwylio rhywbeth yna drama, wastad, mae rhywbeth yn dig. A dwi'n teimlo'n Tosca. Dwi ar flaen yn set i trwy gydol o, ac mae'r just... A mae'r Tedeum na, Ieuan, yn... Ffordd gorau i ddod at hanner opera, mae'n amazing. A wedyn, dwi wrth fy modd, nes i wneud efo Grange Park Opera blwyddyn dwytha, Don Carlo gen Verdi. A nes i syrthio mewn cariad efo hwnna. O'n i rioed wedi clywed bod o'n un boblogaidd ofnadwy. Ond yn cael bod yn rhan ohono fo, gwrando ar y baritone oedd yn canu ac yn meddwl, dwi really eisiau gwneud hwn. Dwi really eisiau gwneud hwn rhyw ddydd. So hwnna yn y top 3, a wedyn hefyd Priodas Figaro. Mae hwnna'n gorfod bod yna. Achos dwi'n gweld, swn i wrth fy modd yn cael y cyfle i wneud y Figaro neu y Count, dibynnu lle mae pethau mynd. Ond
Ie, fel mae Rhian, mae'n rhywbeth i bawb yn efo. A mae'n gymaint o drygioni yn efo, a dwi'n licio bach o lot o gymeriadau mawr yn yr opera yna, a dyna dwi'n licio cymeriadau, mynd dan groen cymeriad. So, ia, dwi'n meddwl hwnna di'r top 3, ond dwi'n newid y meddwl i mewn rhyw awr. So, dyna fo ar hyn o bryd. A mae hynny'n wir, wrth gwrs, mae llais yn newid, dydy, wrth i rywun fynd yn hŷn. Cael teulu yn sicr, mae hwnna'n gallu newid ansawdd llais ac agor drysau gwahanol. Yndi, yn sicr mae'r llais i di newid ers cael babi. Mae'r llais di mynd yn fwy cyfoethog ac yn uwch. Mae lot o bobl yn gweud bod y llais yn mynd ychydig yn is, ond gyda fi, mae wedi mynd yn uwch ac jyst yn ychydig bach yn fwy cyfoethog, a dwi'n meddwl o ran oedran hefyd dwi'n yn 30 nawr, a dwi'n meddwl bod yn enwedig menywod mae'r llais yn medru newid nawr y cyfnod yma. Felly, mae'n beth braf, ond mae fe'n lot o waith hefyd gorfod addasu dy dechneg gyda fel mae dy gorff di newid. A just gadael iddo ddigwydd yn naturiol, ond eto gweithio'n galed ar y techneg, achos allu beth mae rhaid ti newid y techneg fel mae'r corff yn newid, a fel mae dy lais di newid ac yn tyfu. Maen nhw'n gweud wrth gwrs gyda lleisiau dynon bod nhw yn datblygu yn hun yn dydyn. Dwi'n gwybod felly bod hwnna fwy am dynoriad na bariton. Sut wyt ti'n teimlo wrth ti fynd yn hun med y lais di newid? Yn hun, ie. Wel. Dwi'n cael quarter life crisis dwi'n cael, so dwi'n yn hun. Na, mae llais yn peth bod mae Rhian, mae newid o hyd ac ddim fod i stryglo fe hynna, ond mae addasu a teimlo, dy'r llais ddim yn y ffordd yna. Dwi'n cofio i'r coleg oedd yn African yn meddwl na tenor o'n i. Dwi'n gwybod be oedd o'n meddwl, ond ar y pryd, a wedyn, oedd ddim yn gweithio. Wedyn i mewn i bach o rep, cael bass bariton, a dechrau mynd yn is. A wedyn o pawb yn dweud, na, ti'n bod yn ddiog, ti'n canu'r rep wrong. Ti angen gweithio'n galetach, a wedyn rwan, dwi'n teimlo bod y llais yn dechrau mewn i'r lle mae'n setlo yn y rhan bariton. A dwi'n gofio gweithio'n galed i wneud o weithio yn y register uwch. Ac pan o'n i'n chydig bach yn iau, o'n i'n meddwl, pam neu hynna, pam allai ganu pethau sy'n lot haws. Ond mae'n lot mwy exciting canu pethau pan ti'n gweithio'n galed ar aria neu rôl neu darn. Ac pan ti'n dechrau, dwi'n gweithio yn gweithio, ond ti'n gweithio efo coaches a thrawn. Pan mae'n gweithio, mae'n deimlad, dwi'n meddwl ti'n peth Rhian, mae'n deimlad o ti'n rili llwyddo efo rhywbeth pan ti'n cael y darn anodd yma, neu'r section anodd o aria sy'n just yn dechrau gweithio. Wrth gwrs. Dwi'n meddwl, di mam a dad ddim yn gantorio, ond nhw ddim o'r byd yna. A mae trio wedi bod yn braf trio esbonio i mam, sut mae'r llais yn gweithio, lle mae'r tafod yn sefyll, lle mae'r soft palate a sut mae'n gwneud creu y llais yma. A dwi'n meddwl, mae lot o bobl ddim yn deall y real kind of nitty-gritty details sy'n mynd mewn i medru canu trwy opera cyfan heb claddu hyn mewn ffordd. Misodd, blynydde. O'n i'n mynd dweud, mae lot o bobl hefyd sydd fod ddim eisiau gwybod y mechanics. Maen nhw jyst eisiau clywed y môr o lais. Ond sicr. Ond mae'n helpu bobl fi'n credu werthfawrogi y broses. Yn diwedd, oherwydd mae'n arwain at well dealltwriaeth yn sicr o be mae'n gymryd. Yn sicr. Symud nawr o fyd opera i fyd canu yn yr iaith Gymraeg o safbwynt repertoire Cymraeg. Mae ddau yn o'ch chi'n gweud bod chi wedi cael eich codi drwy'r Steddfodau, felly wedi canu caneuon gan wedyn ni Marian Williams, Dilys Elwyn o bosib, Morfydd Owen, pwy arall Gareth Glyn. Beth yw'r ffefryn yn fanna? Beth hynny yw, yn aml iawn mae'n dod law yn llaw a beth sy'n braf i ganu, yn dweud. Ond beth ych chi'n teimlo sydd yn esiampl o y gan Gymraeg ddelfrydol? Os oeddech chi'n mynd allan i Ewrop i ganu mewn cyngor, pa un gan fyddech chi'n dewis i gynrychioli Cymru? Rhian? Heb osi fi, Dilys Elwyn, mae hiraeth yn y môr. Honna i fi yw y gan Gymraeg orau erioed. Pam? Fel wedys ti, mae'n hyfryd i'w chanu. Mae'n anodd i'w chanu, achos wyt ti'n yn syth yn gwybod mynd lan i'r eina, a mae fe'n
mae'n rili anodd. Mae rhai bod ti yn hollol, beth yw'r relaxed, beth yw'r relaxed, gwed. Mae rhaid ymlacio. Mae rhai bod ti wedi ymlacio yn llwyr i'w chanu di. A just mae'n hynod o deimladwy, mae'n llyfn, mae rhaid ti deimlo'r geiriau, ti'n gwybod, dwi jyst yn dwlu i chanu di. A Dilys Elwyn, cyfansoddwraig o fri, a dwi'n meddwl un o'r cyfansoddwyr gorau sydd wedi dod o Gymru. Dwi'n cytuno, llai o'n deilio hynny, Ieuan, bendanadi. Dwi'n ddim wedi sgwennu lot i lais bariton, oedd o? Na, rhaid dweud, dwi'n meddwl bod wedi canu can Dilys Lyn Edwards. Mae'n bwynt, falle, dyn ni angen ei mwy dwi angen ei mwy o fynd ar ôl y caneuon Cymraeg, achos mae'n na rhai anhygol. Dwi'n gwastad yma, mae rhai caneuon Marian Williams, weithiau dwi'n gwrando, sa'n gallu bod yn Straws. Mae'n mor wir. Mae'n mor debyg i pethau Straws, a dwi'n wastad pan o'n i'n y coleg, os ni'n cystadleuaeth neu'r recycle, os ni'n wastad yn rhoi can Gymraeg yn y rhywle. A fyne. A ti'n gwybod beth sy'n ddiddorol, mae'r hen geniadau yma, maen nhw'n enfawr i'w chanu, maen nhw fel operau yn ei hunain. Mae'n cymryd stamina anferth i fedru canu'r caneuon yma, a mae rhaid ti fod yn ofalus weithiau i canu nhw ac i canu nhw ar yr adeg iawn yn dyrfa, achos ti'n gwybod, chi'n gyd mynd a canu Cymru fach neu Ynys y Plant er enghraifft, neu yn sicr ti'n gwybod, yn dy repertoire di, Ieuan, mae'n siŵr bod yna ganeuon wyt ti'n teimlo'r un peth, ond felly mae'n rhaid bod yn ofalus, achos i ni fel Cymru hefyd yn teimlo'r peth i'r byw, i ni'n canu gyda'n calonau, felly mae'n tharhwydd i just fynd gyda'i a rhoi popeth sydd gyda ti a just gadael yr emosiwn i fynd, ond mae rhaid fod yn ofalus iawn sydd ti'n canu'r caneuon yma. Oes, efo'r repertoire baraton, y domestol neu'r ornes. Na ti, ie. Humongous. Dwi'n yn stôl bach yn dysgu nhw, achos maen nhw'n cewrio o garneuon, a fath fel mae Rhian dweud, fath operau yn eu hunain. Ond o ran, dwi'n meddwl, o ran can, dwi'n ei garu, ac dwi ddim wedi canu tan rwan, achos canu denor oedd hi, ac o'r diwedd mae Gareth Glyn di wneud y fersiwn baraton, sef Llanrwst. Mae'n gymaint o clis, achos dwi wastad yn gefndigenus o'r caneu mae tenoriad yn cael canu. A wedyn, pan nes i weld bod Llanrwst yn dod allan mewn cywirnod call, dwi wedi dysgu'n syth bin, achos dwi wrth fy modd efo i, ac fydd pawb efo beirniadau gwahanol ynglyn o dim ond gan i defnyddio. Ond dwi'n meddwl bod hi'n siwtio baraton hefyd, felly dwi'n mynd i... Yn sicr. Iesgob mae caneuon lider yn cael ei gosod mewn nifer o gweiriau gwahanol i wahanol gantorion ni. Yn sicr. Neu hynny yn Gymraeg. Yn sicr. Dwedwch wrthai nawr, mae'n dirwyn i ben o ran yn hamser ni, mae'n cyfnod ni dod i ben. Gai ofyn cwestiwn i orffen, os chi'n modd, yda ni'n dieddol o gan i'r un caneuon yn y Gymraeg? Cwestiwn. Os na ganeuon chi'n meddwl sydd ddim yn cael y chwarae teg ddiliau nhw, a bod ni angen iddyn nhw gael eu perfformio, neu bod ni angen rhoi chwarae teg iddyn nhw, trwy dod â nhw i lwyfannau yn steddfodau yn cyngherdau ni, Rhian? Yn sicr, dwi'n meddwl bod i gyd, dwi'n meddwl bod hynna'n wir o ran repertoire ar draws, ti'n bod, Schubert, Schumann, mae'n wir ar gyfer pob iaith am o'n i, ond yn sicr yn y iaith Gymraeg, ni'n hoffi canu y ffefrynnau yn dyn ni. A dwi'n meddwl bod hi'n amser i ddod ar repertoire arall, wneud yr holl waith ymchwil yma, achos mae siwt gymaint o ganeuon hollol wych i gael yn y Gymraeg, lot o nifer o alawon gwerin gwahanol hefyd sydd angen edrych mewn iddyn nhw. Bues i'n canu flynyddoedd yn ôl 4 gweddi i'r Geileg, a dwi'n trial meddwl nawr pwy yw'r cyfansoddwr, a dwi'n gwybod wneud mam. Mansell Thomas? Mansell Thomas! Na be, ie. A ti'n gwybod beth, buodd mam yn canu 4 gweddi i'r Geileg, a beth o'n nhw siwt gymaint o fwyniant i fi, a dyn nhw ddim yn cael i'w canu'n aml iawn, a dwi newydd gofio nawr pam na dwi wedi canu hynna ers yn amser un y coleg. Maen nhw'n hyfryd.
Diolch i chdi am hwnna, a byddwn ni'n edrych ymlaen i glywed ti'n canu nhw nawr, reit? Na ti, mae mewn. Ddim dad o ti. Mae'n ddiddorol, mae lot o ganeuon Gymraeg sydd ddim yn cael ei canu. A weithiau dwi'n googlo y can dwi wedi clywed, a dos na neb yn hyn yn oed cyhoeddi nhw. Felly mae hynna allan syniad i dechrau cyhoeddi rhai o'r hen yma. So blwyddyn dwytha yn Eisteddfod, ges i gyfle i wneud yn y llwyfan Oncor, datganiad o ganeuon Osborne Roberts. Rhian Davies yn wedi gwneud yr ymchwil, a wedi cael y caneuon at ei gilydd, a fi a Rhian Pritchard yn perfformio nhw. Ac oedd hwnna'n gret, achos ni'n cael faint ganeuon 11 o ganeuon Osborne Roberts, a'n amlwg yr rhai pawb wedi clywed am, ond 8 o'n erioed wedi clywed amdano nhw blaen. A wedyn oedd y syniad wedyn o, mae yna gystadleuaeth yr Osborne Roberts yn dweud, a ddech chi'n meddwl, wel, sa'n ballan syniad, dwi'n mynd rhoi syniad i'r Steddfod, ond bod un section dweud, ddech chi'n gwybod dewis can gan Osborne Roberts, neu o'r list, neu 5-6 can. Syniad da. Achos wedyn, mae'n mwy o gig i'r gystadleuaeth, achos ydych chi'n canu can gan y person yna. A wedyn, yr un peth, dwi wastad efo cyfieithiadau o ganeuon. Mae rhywbeth, mae'n anodd weithiau canu cyfieithiad o ganeuon. A wedyn, mae gymaint o ganeuon Cymraeg weithiau, pam ddim ni'n gael wastad section o ganeuon Cymraeg. Does ddim angen cyfieithu gan Schubert mewn i Gymraeg. Mae gen i digon o rep yna. A mae fe'n ddyletswydd arno ni i gadw'r iaith Gymraeg i fynd drwy y cynion ni'n ganu hefyd. Felly, ti'n gwybod, mae hynna'n bwysig yn dweud. A dyna yw pwysigrwydd yr Eisteddfod wrth gwrs. Ti wedi dod â ni i bwynt gwych i ddod â'r sgwrs yma i ben. Ac y bygoldeb yno ni bob un ohono ni yn sicr. Ac da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i gael eich gweld chi'n perfformio cyn bod hir iawn yn fyw ar lwyfan. Ond cyn hynny, diolch yn fawr iawn i chi, diolch i bawb sy'n gwrando, a gwelwch i chi yn bo hir. Diolch. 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 Diolch.